Kalau kucingmu mendengkur setiap kali kamu mengelusnya, selamat, kamu resmi jadi manusia kesayangan mereka. Tapi, apa sih sebenarnya di balik suara getaran itu? Kucing mendengkur saat diilus karena rasanya enak banget. Dan itu cara mereka bilang, "Hei, aku percaya sama kamu." Mendengkur bukan cuma soal senang, itu juga bantu kucing rileks dan bahkan sembuh. Jadi, lain kali kamu dengar dengungan lembut itu, ketahuilah itu adalah bahasa cinta rahasia kucingmu. Lucu banget kan?